Musica Not only people with addictions come to the community of Chinacolo, but also people who want to find the meaning of life and to learn to live in a more valuable way. Music An American girl, Jennifer, of Korean descent, thanks to the prayers of her grandma, had come to Medjugorje and there she met with the community of Sister Elvira. She was shocked by how the community made changed men of these people and immediately showed interest in staying for a time in this community. It's not even been a whole year later and she still talks about it. I come from Los Angeles. And I was born in a family of three girls. My parents come from South Korea and we were raised Catholic. And so I always grew up with faith, always went to church. And I always knew there was a God and God was important. For me, as I grew up, I wanted to do everything well. And I remember, when I talked to my parents on the telephone, the conversation always was on the material level. So this means, are you eating well? Do you study well? Are you healthy? Do you need money? Do you need money? But never, how do you feel? Are you happy? Are you sad? And in my life, I don't feel like I ever followed my heart. My desires in my heart. I just did what I thought I was supposed to do. In my heart, I wanted to play. I wanted to help people. I wanted to be free, to laugh. Always work, no fun, no friends, to reach the top, always, to reach the top, but inside always unhappy. Abych byla úspěšná, tak jsem stále pracovala. And in college, I studied theology also. Na kolei jsem studovala teologie také. And it made me happy to study religion, to study about God, because I always learned that God loves me, and this saves my life. A to zachránilo můj život. But it was always in my head. To bylo stále v mojí hlavě. It was an idea. Byla to jako myšlenka. But it was hard to feel it. To bylo stále v a hlavě. P Energía se pár zále vout jimí hlavě. A to jimí hlavě. A to jimí hlavě. A to jimí hlavě. A to jimí hlavě. Gesù, tu mi dai la gioia, Gesù, la tua grazia, Gesù, la tua felicità. Gesù, tu mi dai la gioia, Gesù, la tua grazia, Gesù, la tua felicità. Gesù, tu mi dai la gioia, Gesù, la tua grazia, Gesù, la tua felicità. Gesù, tu mi dai la gioia, Gesù, la tua grazia, Gesù, la tua felicità. Gesù, la tua grazia. Anima la grazia. sono coriore in america v america e i lo ammolcala non sono che mi mi piaccia sono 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 Non mi sembrava di essere diversa. Mi sembrava perché non mi piacevole alcune parti della cultura. Mi chiede essere americana, mi chiede essere blonna, blu eye. Mi chiede essere americana, mi chiede essere blondina. E non mi chiede parlare la lingua. Non mi chiede mai parlare. Perché mi chiede tanto di essere amici. Mi chiede essere perfetto, perfetto corpo come i modelli su televisioni. Quindi mi chiede molto... Non mi chiede tantissime alimenti, perché non mi chiede essere fatta. Mi chiede. E perché non mi chiede essere amici? Molte volte mi chiede essere amici. Ma mi chiede, non puoi, non puoi, non puoi. Mi chiede. Molte volte mi chiede, non puoi, non puoi. Molte problemi iniziali con questo non puoi. E poi dopo... Molte problemi iniziali con l'amico. Molte problemi iniziali con l'amico. Molte problemi iniziali con l'amico. Molto problemi in Campania, con l'amico. Molte Reese di Sud, iniziali con questa dietola. Molte cose spirituale! Molte cose che sì, la mancobica è oferta del評chio. Andi che fai iniziali con persone di Gew ma solo conosci la sua scuola, ma era masca. Quindi ho parlato con molti terapisti, psicologisti, lecitori, e anche sono davvero depresa. Ma non ciò mi aiuto. E' perché non mi aiuto, perché l'initro è stile più strano. Grazie a tutti. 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 Lord will protect you from all evil. He will save your life and will descend on you. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. There is blue in the sky. Your face. People, people, I don't know why. Thoughts disappearing like tears from the world. Waiting here as I saved my destiny. Waking up before me those men from the sun. Signs from heaven saying I'm the one. The program children, abused children, desolated children are those who are killed before they birth. Children whom nobody listens to and whom nobody hears out. They are given a lot of expensive toys and are left in front of the DV for long hours before the day is out. The children of today dream of the peace which is absent in their homes. Children are lonely, fights are aggressive. They pray hard in hand so the Lord gives the return of their father and also their mother. Today's children, lonely children dream of the peace that is absent in their homes. Sad children, exploited, abused, denigrated, betrayed, unrecognized, violated by adults. Abused children, humiliated children, frightened children. Children for amusement and ambitions for adults. Without life, without God, without God, without God, without God. Senza Dio. Senza Dio. Liraka The night in checkings of some of the end of the day if it falls depuis a minute with the path of the surterer. Signs from heaven to the alic 직접 happened to the king. Yeti Hol想 hundreds of celle who also continued to move you with words to have an opinion- unreal- girly location until the archipede of the performer whom one allowed to live. Io esisto perché Dio Io esisto perché Dio mi pensavo. Mi ha piaciuto, mi ha piaciuto, mi ha piaciuto, mi ha piaciuto, anche prima che mia madre mi ha piaciuto. Mi hai accettato, anche se non savi la realtà della mia vita. Per questo, madre, ti ringrazio molto. Non affannarti per il domani. Non fai haste per il domani. La tua figlia ha bisogno di un padre, non molte cose. Prendi con lei, parlavi con lei e ascolti con lei. La tua figlia non possono lasciare, ma Dio è il padre che non farà mai lasciare, Non cercare la vendetta, la donna è nata. A woman comes into the world To love and not to seek Who is in the right A humble heart is far more precious than words Show that you like them Embrace them And forgive them In point of fact He sets us free from dark powers And raised his predestined son to the kingdom Thanks to his creation We are saved And our sins are forgiven And now you will see Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.